Donc مساء الخير عليكم، مساء الخير الكامل اللي راكم تبعوا فينا على فيسبوك، على انستغرام، وعلى la chaîne يوتيوب هاني بورحلة. J'espère que راكم كامل ملاح. اليوم جيتكم في هاد le groupe spécial تاع فيسبوك اللي فتحته غير البارح برك، اللي قلت لكم فيه بلي راح ندير des cours en live، des cours inédits en live في كاع les instruments، que ce soit guitare ولا mandole ولا فلوت ولا عود ولا جيتار عود ولا mandoline، voilà، كاع هاد les instruments ان شاء الله راح تشوفوهم en live à partir de jeudi ان شاء الله، jeudi à 21h، de 21h à 22h. Pour l'instant راح نبداو chaque jeudi et vendredi، ومن بعد راح يكونوا des lives تانيت durant les jours de semaine تانيت اللي راح نانونسيها لكم ان شاء الله في هاد le groupe هذا. نانونسيهم لكم في اليوتيوب تانيت بلي هاد le groupe راح يكون فيه des cours en live، jamais ما صرات، c'est une première، voilà. ومن بعد في هاد le groupe durant les jours de semaine راح نعطي لكم les notes ب les détails وكلش en live. ان شاء الله jeudi يكونوا rendez-vous à 21h، jeudi هذا jeudi pour le premier cours de guitare، ou vendredi à 21h في نفس الساعة des cours de mandole. وبعد بالعقل بالعقل durant les jours de semaine راح نبداو d'autres cours تاع العود، تاع guitare عود، تاع flûte، voilà، et selon leur demande تانيت. Voilà, ça soyez nombreux et soyez au rendez-vous ان شاء الله jeudi pour le premier live في le groupe Facebook Hani Bourahla. Merci et bonne soirée.